vérité dans le coupé décalé. Tonisiana de Bordeaux, tu te laves et tu fais chanson pour m'insulter. On dit la vérité aussi un conseil. Si cette vérité que j'ai prononcée pour l'élévation du coupé décalé se transforme en haine contre moi avec la vérité que de flatter avec le mensonge. C'est un coup de bonne cause Tonisiana de Bordeaux. Maintenant, si toi Tonisiana est un grand garçon avec ta voix de bébé, au lieu de chercher à rattraper ceux avec qui tu as commencé, tu te vois la face. Et ce sont les comportements des lâches. Moi j'ai pas mis autant de temps pour être dans ce niveau. Et ce qui me plaît dans ça, c'est que tout le monde a vu la différence entre la barbarie et la civilisation. Tu es un homo sapiens, retourne dans ta forêt avec ton crâne de broken hill. Écoute ça. C'est qui je m'en de ton matin, une affaire de couple d'école. Tu ne m'aimes pas, mais tu ne me laisses pas. Est-ce que c'est possible de dire mon nom dans ta chanson? C'est la sorcellerie. Mon petit Constant, donne mon accord, tu vas attacher mon boubou pour aller en balade. Tu t'appelles désormais Boubou Siana, DJ Narino. Concernant la barbu, tu dis que je parle de DJ Arafat, de Che Guevara et bien d'autres. Non, la preuve n'est que c'est le seul Kaby barbu qui m'a répondu. Est-ce que tu as besoin de révéler la momie du Yusumba pour me répondre? Ton coupé décalé est faible, c'est stérile, faut travailler encore. Je ne peux jamais frustrer un membre de la Jet Set, car c'est eux les créateurs du mouvement. Si tu es parti lancer Cory en te disant que je parle du Djepé Jijika, c'est que tu es un serviteur de Beyoncé, au l'air de poulet à 4h du matin à Mossoukro. Et puis tu parles de featuring de Mollard, des patrons et puis Jijika avec le Naïja. C'est bien beau. Mais est-ce que tu as vu Naïja venir poser si vite coupé décalé avec les artistes?